Tere, mina olen Martin Haamer, ma olen Tartu Ülikoolis mobiilsusuuringute laboris nooremteadur ja ma täna räägin natuke lähemalt, mis asi täpsemalt on 15 minuti linn, mis on need printsiibid selle taustal ja kuidas erinevad linnad on neid ideid rakendanud. Aga alustuseks siis üldse, et mida 15 minuti linn täpsemalt kujutab endast. Ma usun, et paljud teist on sellest terminist kuulnud, aga mida see täpsemalt siis tähendab, ma olen siia ette lisanud ka selle pluss-miinuse, sest tegelikult ei tohiks väga rangelt kinni haarata sellest 15 minutist. Et sõltuvalt linnast võib see olla 10 minuti linn või 20 minuti linn, aga põhimõte on siis see, et sellise mõistliku aja jooksul on võimalik erinevate teenusteni ligi pääseda. Et konkreetselt 15 minuti linna on sõnastanud siis Carlos Moreno ja tema sõnastaski see on justkui linna planeerimise ideaal, et meil võiksid olla igapäevateenused 15 minuti jooksul jalgsi või jalgrattaga kättesaadavad. Ja tavaliselt nende teenuste seas loetakse siis näiteks tervishoid, töökoht, haridus, kaubandus ja meelelahutus ja sport. Väga oluline osa sellest 15 linna mõttest on see, et meie linn oleks polütsentriline. Ja mida see tähendab, siin on üks joonis ka, mis seda illustreerib, on see, et meil ei oleks linnas üks ainus tugev keskus, kuhu on kõik teenused koondunud ja kuhu suunas kõik liikumine toimub, vaid meil on linnas mitu erinevaid väiksemaid kohalikke keskusi, kus inimesed saavad oma igapäevateenused kätte ja see siis vähendab liikumismahte linnas. 15 minuti linn väga tugevalt tugineb siis maakasutuse ja liikuvise omavahelistele seostele. Et me näeme, kuidas maakasutus mõjutab liikuvust ja teiselt poolt, kuidas meie liikumismustrid ja liikumisharjumused hakkavad omamoodi kujundama maakasutust. Ja 15 minuti linn siis ongi selline tasakaal või kombinatsioon nendest kahest, kuidas hakkab teenuste paiknemine mõjutama liikumist ja vastupidi. Aga tegelikult, kui me vaatame laiemalt, siis see 15 minuti linn ei ole midagi uut. Et ta on justkui viimane etapp või viimane arendus sellisest mõtteviisist, mis on kestnud juba väga pikalt, kus fookuses ongi inimkeskne lähenemine ja et meil oleksid teenused kodukohale lähedal, oleksid sellised toimivad naabruskonnad. Et ma olen siin mõned nimed ja näod välja toonud. Üks on näiteks Ebenezer Howard oma Garden City mõttega ehk aedlinn, siis suur modernismi ajastu linnaplaneerimise kriitik Jane Jacobs Ameerikast, kes kirjutas kuulsa teose The Death and Life of Great American Cities. Ja uuemast ajast ka Jan Geel, kes keskendub väga inimkesksele linna planeerimisele. Ja Carlos Moreno on siis neist justkui loogiline jätk neile, kes neid ideid edasi viib ja arendab. Ja tegelikult neid kõiki ühendab üks geograaf, kelle nimi on Torsten Hägerstrand ja tema postuleeris ajageograafia mõtte, et me vaatamegi geograafiat ja ruumi kasutust ajalises dimensioonis ja täpselt seda teeb ka Carlos Moreno oma 15 minuti linnaga, et ta vaatabki linna lähtuvalt ajast ja ajalisest kulust liikudes. Aga miks on see 15 minuti linn ja aktuaalne teema? Tallinn on ka selle võtnud oma planeerimiskavasse. Ta on muutunud väga aktuaalseks, kuna ta käsitleb selliseid probleeme, mis meil tänapäeval on väga levinud ja tänapäeval ongi meil fookuses linnaplaneerimises sellised teemad nagu kestlikkus, kaasamine, inimkesksus. Aga kui me vaatame meid ümbritsevat ruumi, kas või siin samas piirkonnas, siis me näeme, et tegelikult reaalsus ei ole veel selline, et meil on väga palju linnaruume endiselt kujundatud auto ja transiitliikluse järgi. Me näeme, et meil on suuremad probleemid nagu sotsiaalne õiglus, segregatsioon linnades, kliimamuutused, millega kõik Euroopa ja maailma linnad peavad kohanema ja see 15 minuti linna idee siis käsitleb neid teemasid. Aga vast kõige kuulsamaks tegi selle idee Pariisi linnapea Anne Hidalgo, kes oma valimiskampaanias koroona ajal siis võttiski selle 15 minuti linna idee oma kampaania keskmeks ja seeläbi üritabki Pariisi muuta elamisväärsemaks ja parandada pariislaste elukvaliteeti. Ja COVID-pandeemia ajal üldiselt paljud linnad Euroopas võtsid ette rattataristu arendamise ja ka Tallinnas me oleme näinud esimesi pop-up rattateid,
mis ka teistes Euroopa linnades leidsid palju kasutust. Aga 15 minuti linna ideel on palju eeliseid. Kõige nähtavam ja peamisem ongi see, et kui me toome inimeste igapäeva sihtkohad lähemale, siis on need liikumisdistantsid väiksemad ja see tähendab, et me ei pea sõltuma nii palju näiteks autokasutusest. Kui on lühemad distantsid, me saame neid vahemaid läbida ka jalgsi või jalgrattaga. Kui me vähendame autokasutust linnades, vähendame õhusaastet, ummikuid ja teisi autokasutusest tulenevaid keskkonnakahjusid. Miks see on vajalik? Siin on üks joonis, et kust pärinevad Euroopa Liidus kasvuhoonegaasid. Ja see 4% on transpordisektor ja kui me vaatame omakorda transpordisektorit, siis me näeme, et lõviosa sellest pärineb maanteetranspordist ja sellest omakorda üle poole on tegelikult eraautodest. Ehk kui on eesmärk ja suund vähendada liiklusest tulenevat heidet ja saastet, siis me peame keskenduma just eraautodele. 15 minuti linn toetab ka siis tervislikku eluviisi ja samuti stimuleerib majandustegevust. Kuna kui sihtkohad on lähedal, siis mõned inimesed ei pea enam autokasutusest sõltuma, nad saavad võib-olla üldse loobuda auto omamisest ja sellega kaasnevatest kuludest. Me teame, et mida rohkem inimesed kõnnivad, liiguvad jalgsi, jalgrattaga, seda kasulikum on see nende füüsilisele kui ka vaimsele tervisele. Ja me tegelikult teame ka erinevates uuringutest, et jalgsi ja jalgrattaga liikujad kipuvad ka rohkem näiteks sisseosta tegema, mööda minnes poodidest kui autokasutajad. Ehk seal on ka tegelikult majanduslik kasu, kui me liigume vähem autoga. Samuti tõstab see elukvaliteeti just selle inimkeskse planeerimise kaudu. Et siin on üks näide Amsterdamist. Nende kahe pildi vahel on 50 aastat erinevust, kuid me näeme, et seda sama linna tänavaruumi on drastiliselt teistsugusel moel kasutusel tänapäeval kui vanasti. Ja see näitabki, et oluline on, kuidas me oma prioriteedid seame, kas me tahame, et tänavaruum on kohaliku kogukonna jaoks mõeldud kohtumispaik või see ongi mõeldud transiitliikluseks näiteks. Ja kui me loome meeldiva kvaliteetse avaliku ruumi, siis inimesed puutuvad aina tihedamini kokku oma ümbruskonnaga, puutuvad kokku ka teiste inimeste, kes seal elavad ja seeläbi tugevdatakse kogukonna tunnet ja kohalikku identiteeti. 15 minuti linna rakendamisel on aga ka teatud eeldused, et kõige olulisemad neist on 2 märksõna, milleks on siis tihedus ja multifunktsionaalsus. Et meil on vaja, et meil oleks mingil määral mingi hulk tihedust olemas, asustustihedust, et saada võimaldada erinevaid teenuseid ja erinevad ärisid. Ilma selleta on raske, et kui me kujutamegi ette mingit hajaasustuspiirkonda, seal on väga raske selliseid teenuseid ja ärisid ülal pidada, mida saab näiteks teha linnas. Ja sama oluline on mitmekesisus ja multifunktsionaalsus, et meil oleks selles samas ruumis hästi palju erinevaid teenuseid koos, et me ei pea erinevate teenuste tarbimiseks läbima pikki vahemaid eri kohtadesse. Ma kunagi tegin Tallinna näitel ka sellise lihtsa analüüsi, et kuidas on Tallinnas linna mitmekesisus. Ja siin on näha, et mida heledam ruut kaardil on, seda rohkem eri teenuseid on selles ruudus olemas. Ja siit tulebki silma, et meil on kesklinnas ja kesklinna ümbruses teenuseid palju tihedamalt, kui on näiteks linnaservas, Pirital või Kakumäel. Ja see näitabki, et kui Pirita või Kakumäe elanik soovib tarbida erinevaid teenuseid, siis paratamatult kaasneb sellega pikkade vahemaade läbimine, kuna teenused ei ole kodukohas kättesaadavad. Sama oluline on see, et meie tänavavõrgustik linnas soosiks jalgsi ja jalgrattaga liikumist, et seda oleks mugav teha ja et oleks meeldiv kvaliteetne avalik ruum, kus inimesed tahavad viibida. Ja kui mõeldagi natukene nagu tagasi ajas, siis tegelikult see on alati enam-vähem mingil määral niimoodi olnud ja selline suurem muutus tuli alles siis, kui hakkasime väga sõltuma autokasutusest. Et siin on üks pilt keskaegsest Pariisist. Me näeme, et linn on väga kompaktne, väga tihe ja tegelikult kõik on käejalu ulatuses olemas. Ja siia võrdluseks kohe kaasaegsem pilt Ameerikast, selline tüüpiline suburbia, kus on juba tänavavõrgustikust ilmne, et siin ei ole jalgsi liikuja peale mõeldud, vaid mõeldud on autokasutajale. Ja ka me näeme seda ka Eesti linnade ümber, see valglinnastumine, mis meie linnade ümber toimub, on väga hõreda asustustihedusega, ka eelkõige autoliiklusele suunatud.
ja sellistes kohtades ongi väga raske neid 15 minuti linna põhimõtteid rakendada. Siin ka lühike vaade Tallinnale konkreetsemalt, et siin vasakpoolne on üks analüüs, ruumianalüüs, mis võtabki erinevad teenused, paneme need kaardile ja siis me saamegi juba esmase pildi, et kus on Tallinnas suurim potentsiaal 15 minuti linna põhimõtete rakendamiseks. Ja võib-olla vast mitte väga üllatuslikult on see kesklinnas ja siin samuti me näeme, et linna servades on teenuste tihedus hõredam ja seega on kodukohas teenuste kättesaadavus piiratud. Ja siin leidsin ühe teise teadustöö veel, mis samamoodi keskendus 15 minuti linna potentsiaali uurimisele siin paremal pool, natuke teistel andmetel. Aga nende tulemused on ka üpris sarnased, nagu näha. Ja kui vaadata, mida teised linnad teevad, et 15 minuti linna põhimõtteid rakendada, üks näide on siit näiteks Barcelonast. Barcelona on väga huvitava planeeringuga, et suurem osa linnast koosneb sellistest korrapärastest ruudustikust ja siis nende lähenemine on nüüd kombineerida neid erinevaid ruute suuremaks kvartaliks ja kvartalisiseselt piirata siis autoliiklust ja muuta kvartalisisene liikumine vaid peamiselt jalakäijatele ja jalgratturitele ja kõik seda ruumi, mis jääb autokasutusest üle, siis muuta näiteks roheliseks või mänguväljakuteks. Ja nende kogemus on olnud väga positiivne ja kusjuures, kui oli alguses hirm, et tänavate sulgemine kvartalite sees autoliiklusele suurendab autoliikluse mahtu ümbritsevatel tänavatel, siis tegelikult ei ole seda juhtunud, seda on juhtunud väga vähesel määral, vaid 3%. Ja enamus inimesed ongi oma harjumusi vastavalt ruumile siis muutnud, et kui on Barcelona näitel muutunud palju mugavaks jalgrattaga liikumine, siis inimesed on ka seda hakanud rohkem kasutama. Ja teine näide on näiteks Milanost, mis kaardistas ära, kus on neil võimalik luua sellised uued linnaväljakud olemasolevas ruumis. Ehk kuidas on meil võimalik seda ruumi, mis me ümber on juba olemas, teisiti kasutada, teisel eesmärgil. Ja nemad siis suutsid igas linna piirkonda luua sellise uue kohaliku linnaväljaku, mis on uueks keskuseks kujunenud sellele naabruskonnale ja kohtumispaigaks. Ja paralleelselt siis nad on ka vähendanud enamus linnatänavatel piirkiirust langetanud 50-30. Ja siin on mingid näited veel, et mida on näiteks Pariis teinud. Pariis on võtnud fookusesse just koolimajad. Et nende visioonis on see koolimaja, selle kohaliku naabruskonna keskpunkt ja nad on mõelnud, et kuidas saaks neid koolihooneid kasutada suuremal otstarbel kui ainult hariduse andmine. Näiteks pärast koolipäeva on võimalik neid ruume kasutada huviringideks või avada avalikkusele kooli ümber olevad spordiväljakud ja mänguväljakud. Ja kindlasti tuleb ka vaadata selle nurga alt, et see 15 minuti linn ei olegi mingi uus super idee, mis kõik probleemid lahendab ja sellel on omad aspektid, millega tuleb arvestada, kui neid ideid hakata rakendama. Et üks peamiseid ongi see, et idee on väga tugevalt suunatud just ruumiloomele ja keskkonnale, kuid vähemal määral siis nendele inimestele, kes nendes piirkondades elavad, et millised on nende inimeste sotsiaalmajanduslik taust, demograafilised aspektid. Et väga oluline, nagu ka eelmises ettekandest räägiti, ongi just arvestada, et me peame tagama ligipääsu kõigile, kes meil linnas on. Et linn on meie kõigi inimeste jaoks, sõltumata siis füüsilisest võimekusest, sissetulekusest või teistest aspektidest. Ja üks oluline teema, eriti kui me arvestame just seda ajalist distantsi või ajalist kulu, on tegelikult see, et kuidas erinevad inimesed liiguvad, et kui kaugele jõuavad erinevad inimesed 15 minutiga. Et üks töö Helsingist uuriski just seda, kuidas liiguvad inimesed eri vanuse gruppides erinevate ilmastikutingimustega. Ja siit on näha, et tegelikult see varieeruvus on väga suur, sõltuvalt siis aastaajast ja sõltuvalt vanusest. Samuti ei ole ka kõikide teenuste detsentraliseerimine realistlik ega ka kasulik, et kohalik toidupood võib olla meil lähedal, aga kohalik kultuuriasutus on palju raskem sellisel määral ellu viia, et on ilmselge, et mingid teenused jäävadki kindlasti kaugemale kui 15 minutit.
Ja muidugi peame ka arvestama, et sellist igasuguste ruumi sekkumiste juures, kuidas see mõjutab eri ühiskonnagruppe ja mis võivad olla selle soovimatud tagajärjed. Aga kokkuvõtteks siis näeme, et tegelikult ei ole ühtset universaalset lähenemist, kuidas seda 15 minuti linna ideed ellu viia. See väga suuresti sõltub kohalikest tingimustest ja kontekstist, kuid sellegipoolest on enamus linnad lähtunud samadest printsiipidest. Ja need on siis, et igapäevateenused oleksid mugava jalgsi või jalgratta liikumise kaugusel, et ühistransport oleks juures kättesaadav ja võimaldab head ligipääsu ka kaugematele sihtkohtadele, et asustustihedus oleks piisavalt suur, et on võimalik pidada nendes kohalikes naabruskondades ärisid, teenuseid ja et ka ühistransporti saaks tagada piisaval heal tasemel ja hea sagedusega. Multifunktsionaalne linnaruum on oluline, sest siis on võimalik erinevaid teenuseid tarbida kodu lähedal. Ja samamoodi peab see tänavavõrgustik ja linnaruum toetama siis liikuvust jalgsi ja jalgrattaga. See omakorda siis aitab luua tugevaid kohalikke kogukondi ja identiteeti. Ja me peame seejuures arvestama tõesti, et kõigile inimestele on see võimalus tagatud ja kõik inimesed saavad osa sellest 15 minuti linnast. Mina tänan ja siia ma lisasin, et kui on huvi veel teemaga tutvuda erinevaid materjale, mis on leitab neid hästi palju, siin on vaid mõned, mis väga hästi minu meelest tutvustavad seda kontseptsiooni laiemalt. Aitäh!